Komið sæl og velkomin í eitt og annað af sjónum, þáttur 2. Sjómannadagurinn, hann næstu helgi og því ætlum við að reyna að búa til gott sjó fyrir ykkur í þessum þætti. Hann Geir sjómaður og bóndi fyrir vestan. Okkur ekkert af vanbúnaði, við erum færi í flestan sjó og við ætlum að líta til hans í fyrsta innslaginu. Við erum stödd á Arnarstapa á Snæfellsnesi. Það óbúslegt hérna líf á sumrin hérna. Síðan eru bara örfáir sem að gera út allan ársins hring. Einn af þeim Geir Högnason, bóndi á Bjargi og sjómaður. Hvernig hægt að lýsa Geir, veit ég ekki. Hann einn af þessum klettum samfélagsins, alltaf til taks. Hann ekki með neitt múður, hann svona ekki maður til þess að flækja hlutina. Hann bara algjörlega hann sjálfur. Og við ætlum að reyna að skila því til ykkar. Við fórum og tókum smá rúntnárum og fórum með honum smá hring út fyrir hafnarkjaftinn og reyndum að pumpa hann og fá aðeins hans frásögnaði hvernig að vera sjómaður og íbúi á Arnarstapa allan ársins hring, einn af fáum. Hvort hugsaðu þig sem bónda eða sjómann? Hvort ertu meiri bóndi eða sjómaður? Ég eiginlega hvorugt, sko. Hvað veistu þá? Ég bara framflyti mér svona á þessu. Ertu bara Geir? Já. Ég ekkert sérstakt, sko. Hvað ertu búin að vera á sjó lengi? Hvenær byrjaðir á sjó? Sko, fyrir alvöru. Eða bara Alvöru byrjaði svona 17 ára en maður byrjaði þetta með pabba þegar maður strákur, sko, á trillu, sko. Já. Hvað erum við þá að tala? Bara 6 ára pluss mínus? Fyrst fór ég á sjó þegar ég var svona, hvað? Ég hef ekki verið 8 ára, 7-8 ára þegar fór ég á sjó með pabba. En þú hefur verið á sjó með trillu, eða ekki? Mér minna, þetta hefur verið þitt bara... Jú, og við hefum alltaf á trillu. Já. Svo hefur við verið á vertíðum og... Á stærri skipum? Já, ég hef alltaf verið á vertíðum alla vetur, sko. Og jafnvel sumrin, sko. Já, ef ég hugsa Geir á Bjargi, þá dettur mér ýmislegt í hug. Já, en sjómaður, bóndi og svona alvöru og svona orginal. Ég veit ekki hvað felst í að vera orginal, það svona lifir á landsins gæðum, ekki... Á rátt, sko. Er ekki með neitt kjaftæði. Hvað ég veit að margir, nú Arnarstapi fjölmennur trillu, margir sem koma trillu þangað, þú veist, yfir sumarið. Já, það hefur alltaf verið, sko. Það verið allmikið gegnum árin. En svona yfirleitt finnst mér þetta að vera eldri menn sem fara að trillu. Já. Koma inn, já. En það öflug trillu útgerð út á Stapa. Já, öflug og öflug ekki, sko. Þetta svona vissan tíma árinu dálítið mikið. Já. Já, yfir sumartímann, eða ekki að semst voru. Jú. Mér skilst að skúrinn þinn sé svolítið, skemman þín sé vinsæl á þessum tíma. Nei. Jú, ég get svo svarið að það sem það orð götunnar, orð bryggjunar sá að skemman þín sé svolítið, þú sést svolítið ómissandi með það, þú sést að kippa ýmsu í liðin fyrir trillu. Nei, ég segi ekki, það var hérna í den tíð, þá voru menn alltaf að tjasla saman gömlu dóti, sko. En núna þetta allt orðið miklu flottara og betra, sko. Tölvustýrðara og... Já, fólk kaupir sér bara nýja hluti, sko. Áður fyrr voru menn að gera við alveg niður í bara ekki neitt, sko. Já. Þetta hefur breyst aldrei þannig. Hefur það minnkað ágengið í skemmuna hjá þér? Skúrinn? Já, það hefur nú aldrei verið neitt svo svakalega stórt um því. En ef það vantar eitthvað, þá geta það farið bara hérna inn, sko. Það ekkert af því, sko. Ég fylgist ekki með því, alveg. Þeir segja það að þú sért sennilega myndi trillu útgerð og Arnarstapa leggjast af ef ekki nyti þín við og skemmunar þinnar. Aðliðin tíð. En segðu mér annað, síðasta sumar, þá féll ferðamaður í Gjótu, Gjótu, hvað heitir þetta? Já, hann fór hérna í eina stærri gjánum þar fram að brúnni, sko, yfir. Já, þá varst þú á staðnum, eða ekki, gast? Jú, ég var, sko, ég var heima fyrir tilviljun, sko. Fórum hérna nokkrir, sko, 3 sem fórum og þá hékk hann utan í klettunum og varaði þar hausinn upp úr.
Hann hafi verið að taka sjálfsmynd af sér hann og trúlega hann á góðri sjálfsmyndir. Það voru þarna með mér helvíti röski menn. Jói Fisksali og einn annar, ég þekkti ekki. Og þeir voru að líða togan upp úr, sko. Ég setti reyndar hakan í hann svo hann færi nú ekki skrúfuna, sko. En það hlýtur að hafa verið magnað að geta bjargað svona mannslífi. Jú, sjálfsagt, sko. Það er nú fljótur að gleyma þessu. Þetta var náttúrulega merkilegt svona. Bara enn í dagurinn í... Já, ég bless það. Er ekki gott að búa á Arnarstapa? Jú, það er þægilegt. Það er ekki margir sem búa hérna í sjálfsagt, sko. Nei, þið eru eina af fáu ábúendum, föstum ábúendum á Arnarstapa, eða ekki? Jú, það eru sko reyndar fleiri, sko, já, svona viðloðandi, sko. Það er ekki 3-4. Fólk er stundum svona stuttan tíma líka, sko. Já. Já. En þetta er af sem var, sko. Þá voru nú fleiri í sveitinni. Já. En svo flutti þetta burtu og sumt að þessu dó og við grófum það bara og svo hélt lífið á hann. Heldur þú sé kraftur frá jöklinum? Kraftur? Já. Nei, ég það ekki. Þetta er neini alls engin kraftur. Hvaðan færðu þinn kraft? Ég hef í sjálfsögur ekkert merkilegan kraft en ég held að bara hver maður búi sinn kraft til bara að hafa áhuga á lífinu, sko. Tækniframfarir í sjávarútvegi eru mjög örar og til þess að halda sér á tánum skiptir menntun miklu máli. Hérna næst ætlum við að kíkja á Tækniskólann í Reykjavík og menntun í sjávarútvegi. Við erum komin inn í kennslustofu sem heldur óvenjuleg. Þetta er brúskips, flókinn tölvubúnaður og hérna er hægt að sigla, svo að segja, öll heimsins höf, æfa sig í að sigla inn í hafnir og svo framvegis. Þetta er náttúrulega skipstjórnarnám. Þetta er bjóðum nám til réttindarinninni á eldskip, alveg frá smá bátum og upp í stærstu flutninga farþegaskip bara, hvað með vilja. Er það eftirsótt nám? Það hefur nú löngum verið það. Það er svolítið sveiflukennt svona eftir árferði, má segja það. Það var mest að gera hjá okkur núna eftir hrunið, þegar var samdráttur í landi, þá jókst aðsóknin á skólanum hjá okkur. Og það hefur nú verið svona, eins og alltaf svolítið sveiflukennt en alltaf svona þokkalega svo samt sem aður. En hérðan sem sagt útskrifast fólk með skipstjórnar réttindi? Já, það útskrifast með próf og síðan þarf það náttúrulega siglingatíma og reynslu til þess að öðlast réttindin. Hversu mikið nám er þetta? Þetta er í heildina 4 ár. Það er vísu hægt að bæta við smá námi ef maður ætlar að fara að verða á varðskipum, þá bætist einu önn við. En til farmannaprófs er þetta 4 ár í skóla. Og þá næst nemendurnir í skipstjórn. Díana Rós Brynjudóttir er á 3. ári. Ég bara einfaldlega það að ég hafði áhuga á þessu og ég fæ stúdentsprófið með þessu, þannig akkur ekki að fara bara í þetta og fá réttindi líka í leiðinni. Varstu búin að fara víða og kynna þér námsframboð eða varstu alveg ákveðin? Ég var eiginlega bara búin að ákveða þetta, sko. Já, það var eiginlega ekkert annað sem maður langaði að fara í. Díana er sem sagt rétt komin með B-réttindi til að stjórna skipum. Það er þá að vera með skipstjórnarréttindi upp á skip sem eru 45 metra löng. Og Díana segir námið skemmtilegt. Já, mér finnst þetta rosa skemmtilegt. Er þetta mikið bóklegt nám? Já, það er svolítið mikið bóklegt í þessu, en svo er líka verklegt inn í þessu. Og þá eru það hermarnir? Já, til dæmis það og siglingatæki og svona. Hvað finnst þér nú mest spennandi við þetta? Mér finnst það rosa gaman í svo siglingafræði og í svona kortavinnu og þannig og bara í herminum til dæmis, þar sem við erum bara að sigla, svoleiðis. Ertu eitthvað farin að spá í atvinnu möguleika eða hvað tekur við hjá þér að námi loknu hérna? Já, ég er nú bara búin að hugsa mér að fara í sækja okkur fiskiskipi eða eitthvað svoleiðis, svona helst. Þannig að þú ætlar að fara á sjóinn? Já, ég ætla að gera það. Já, Díana stefnir á skipstjórn og Jón Þór Arngrímsson er á 1. ári. Ég hef nú bara meira minna verið á sjó síðan ég var 16 ára gamall, þannig að þetta hefur alltaf verið svona í hausnum á mér að fara.
Og svo var það eiginlega bara skipstjórinn minn sem fór að reka eftir mér að koma mér í nám. Það var svona bara pússið sem ég þurfti að drífa mig loksins í skóla, sko. Hvað vissirðu námið? Ég vissi nú alveg svona þokkalega hvað ég var að fara út í. Ég á mikið af vinum sem hafa farið í gegnum hann á skóla og þeir tala allir mjög vel þetta nám. Þannig ég hafði góðan stuðning og vissi svona þokkalega hvað ég var að fara út í. Hversu langt stefnurðu á að fara í náminu? Ég stefni á að taka D-réttindin, sem sem sagt fraktskipin. Og bara öll skip þá fyrir utan varðskipin. Ég reikna ekki með að fara í varðskipið. Hvernig þetta nám uppbyggt svona þar sem þú hefur kynnst í hingað til? Svona fyrstu önnina þetta mikið bara að kynna mann fyrir náminu og svona byggja upp grunn fyrir áframhaldinu. Þetta mjög skemmtilegt nám. En getur verið erfitt, en þetta að nýtast mann í framtíðinni. En þetta verklegt mikið? Mjög, já, sem mjög gaman, eins og hermirinn. Það svona eitt af því uppáhaldir hjá mér, það hermirinn. En þú stefnir sem sagt á að vera í sjómennsku að ævistarfi? Já, ég reikna með því, já. En þetta opnar möguleiki annað líka, en svona 15-20 ára planið mitt já, bara sjómennska. Hvað sérðu fyrir þér að því að námi loknu? Þetta í raun og veru alþjóðlegt nám? Já, ég ráðinn hjá fyrirtæki út í Þýskalandi og leið og ég búið með námið þá fer ég að vinna á fiskiskipi frá Þýskalandi og verðum að veiða já, bara alveg norður við Svalbarða og Grænland. Þannig að þú ert með öruggt skipspláss svona á millið sem þú ert í námi? Já, ég fer á sjó bara í öllum fríum og afla mér peninga þannig. Hveturðu ungt fólk til þess að kynna sér hvað í boði hérna í tækniskólanum? Alveg hiklaust. Þetta frábær skóli. Já, það að gera að kynna sér námsframboðið. Leiðirnar eru margar sem standa til boða í tækniskólanum. Flestir sem hingað koma eru með eitthvað siglingatíma fyrir. Eru búin að vera á sjó og ná sér í reynslegu réttindi eða siglingatíma og svo koma þeir hingað í skólan og ná sér í próf og þá fá þeir rauninni réttindi bara strax eða mjög fljótlega. Við erum staddið núna hérna upp í brúnni, getur við sagt. Hér allt til alls í raun og veru? Já, hér alveg hægt að við getum sett rauninni margs konar skip hérna inn. Við erum með, eins og núna erum við með bara upp í brú og togara og síðan getum við verið með litla báta, við getum verið með stórflutningaskip eða farþegaskip og mismunandi stjórnbúnið eftir í hvernig skipi við erum að sigla. Þannig að það hægt að þjálfa hér siglingar á ansi fjölbreyttum flota, getum við sagt. Og heimurinn jafnvel, nánast allur undir? Já, það má segja það. Við hefum náttúrulega, við erum ekkert með rosalega mikið af heiminum undir í okkar hermi en það hægt að fá í hann alveg hafnir mjög víða heiminn. Við eigum náttúrulega hér nokkrar á Íslandi og í Evrópu og í Ameríku líka. Það náttúrulega annað baugjukerfi, þannig að við þurfum að geta þjálfa menn í að nota bæði baugjukerfi eins og það hér í Evrópu og svo aftur í Ameríku. Hvernig námið uppbyggt? Þetta náttúrulega svona þrepaskipt nám. Þetta þannig að þú kemur inn og ef við komum inn frá grunni og taka þetta svona í réttu röð þá fá mér réttindi. Eftir fyrsta vetri fá mér réttindi eða próf fyrir 24 metra báta. Síðan kemur eftir einn vetri viðbót fá mér þá próf á 45 metra skip og þá 500 brúttótonna flutningaskip og farþegaskip sem til minns hent í hvalaskoðanir og svoleiðis. Og síðan 1,5 vetur viðbót fyrir fiskimannaprófið. Þá það fyrir ótakmörk réttindi á fiskiskip og 3000 brúttótonna farþega- og flutningaskip. Og svo einan í lokin sem þá fyrir ótakmörk réttindi á farskip. Það rauninni á 4. árið komið. Vilbergur segir að íslenskir skipstjórar séu virtir á alþjóðlegum vettvangi og eftirsóttir. Þetta alþjóðlegt nám, já. Og þetta kennt samkvæmt alþjóðasamþykktum, stöðlum og nemendur geta fengið hér alþjóðleg eftir þetta nám og sín siglingatíma geta fengið alþjóðleg skírteini. Hvað með frekara námu? Opnast ýmsar dyr? Já, það eru náttúrulega
í rauninni allt opið þegar þessu námi lýkur. Þetta nemendur hér fá stúdentspróf og eru náttúrulega konum með meira nám heldur en stúdentsprófið. Og til dæmis við erlendis þetta námi upp á háskólastigi, sko. Þannig að það þarftu að hafa stúdent til að komast inn, en við reyndar erum ekki með þannig, við blöndum þessu svolítið saman. Þannig að námið er alveg, það gefur þér alveg í rauninni rétt til þess að halda áfram námi. En þetta í raun og veru hátækni nám? Það það. Þetta er mjög tæknivægt, sem við sjáum hér á tækjunum sem við erum í hérna. Og við erum með herma náttúrulega til þess að reyna að þjálfa nemendur í notkun á þessum tækjum, því að stjórnstjórnarstarfið orðið mjög tæknivægt starf í dag. Það er þátturinn hjá okkur hálfnaður og við erum orðið nokkuð sjóuð í sjómennskunni. En við ætlum að kíkja yfir í stuttar auglýsingar og höldum síðan áfram eftir þær. Sjómenn komu í ýmsum stærðum og gerðum. Geta verið karlar, konur, leikarar, uppistandarar, bara alls konar. Hún Dóra Unnars, hún ekki bara sjómaður, hún líka athafnakona á mörgum sviðum. Það ættu öll bæjarfélög að eiga eina Dóru. Dóra sækir sjóinn, Dóra getur leikið, Dóra rótar á tónleikum, Dóra stýrir gistiheimili, Dóra stýrir leikhúsi og Dóra semur og setur upp uppistand. Dóra, þú ákveður að koma heim aftur hérna á Rif á Snæfellsnes, þú ert fædd og uppalinn hérna. Já. Kemur heim eftir nám úti og svona. Ég veit þú ert að gera svo margt og mikið, menn okkar að heyra svona helsta. Hvað er Dóra að gera? Dóra að gera rosa mikið. Ég vinn sem sagt í frystiklefanum á Rifi sem svona aðstoðar leikhússtjóri, þar sem ég sé meira heldur en ég bjóst að ég myndi gera. Þetta bóka listamenn, sjáum listamenn sem koma til okkar, setja upp sýningar, sjáum gestina sem koma til okkur á hostelið. Tókst ekki þátt í leikriti líka? Ertu ekki leikari? Jú, svo fekk ég að vera með í stóru sýningun okkar, Journey to the Center of the Earth, þar sem ég fæði að leika karlmann. Ég mjög stolt af þessu hlutverki. Gæta upp á jökul? Já, gæta upp á jökul og ég tala ekki mikið, sem mjög erfitt fyrir mig, þar sem ég tala mjög mikið almennt. En það ekki eina sem þú ert að gera, sem að flestir myndu halda að vera kannski fullt starf, en það ýmislegt annað sem þú gerir. Já, á sumrin þá ég á strandveiðum og ég búin að gera það í 6 ár og það mjög skemmtileg tilbreyting svona yfir árið að skreppa aðeins á sjóinn í nokkra daga á mánuði. Ertu alinn upp þetta? Því þú ert alinn upp á Rifi. Er þetta bara svona, þetta blóðborið? Já, ég var að senda á grásleppu 12 ára, þannig að ég fekk strax svona bakteríuna í mig. Er strandveiðarnar frá hvað, júní? Frá maí, fram í ágúst. Já, þannig að þetta nokkra mánuða törn yfir sumarið. Já, og það mjög skemmtilegt núna eins og að blanda saman strandveiði og að vera leikari. Þannig að það getur tekið stundum á. Hvernig fer það því? Þú ert ekki búin að fylla bátinn og svo að koma sýningu og hvernig tvinnast þetta saman? Það hefur reyndar gengið upp í sumar, þannig að sem betur fyrr. Þannig að þá þarf ég bara að fara ekstra fyrir út þá daga sem ég þarf að vera mætt á sýningu til að vera komin í land, af því maður hefur bara 14 tíma til að ná skammtinu. Hvað er skemmtilegast við þetta, sjómannslífið? Ég veit ekki, það einhvern veginn svona að vera sinn eigin yfirmaður. Segðu peningar, það segir engin peningar, það allir eitthvað svona frelsið. Já, frelsið og finna sjálfa sig og losa úr tilfinningaflækjum. Nei, ég get ekki sagt peningar vegna þess að fiskverðið var náttúrulega hræðilegt í sumar. En það bara eitthvað við þetta sem að stundum getur þetta verið alveg hundleiðilegt og stundum þetta bara frábært og eiga samskipti við hina bátana og deila fréttum og ég á bara svona sumarvinni sem ég tala bara við á sumrin. Já, og svo ég líka í stand-upi, uppistandi. Búin að vera að gera það í 4 ár og að undirbúa sýningu sem á að frumsýna 21. desember í frystiklefanum. Já, hérna á Rifi. Já. 21. des, er þetta tilbúið? Er þetta að semja núna á fullu? Verið að semja á fullu og leikstjórinn að fara yfir þetta með mér og þetta það stærsta sem ég hef tekið að mér
að semja eitthvað rosa fyndið sjálfa mig. Já. Þannig að þetta Er þetta stand-up sem að beinist að þér, eða sem þú segir frá þér? Já, ég geri það, ég bara tek þannig stand-up. Þannig að ég sit sjálfa mig stundum í þannig aðstæður að það verður svo fyndið að ég verð að segja frá því, en það er samt svo vandræðalegt. Því meira vandræðalega sem það er, því betra efni er það. Er þetta ekkert skelfileg tilhugsun, að standa einn á sviði og vera fyndinn? Jú, það getur alveg verið það. Sérstaklega ef maður er að fara, þú veist, þetta er svona, ef ég hef verið að skemmta hérna, þá er ég kannski með svona lokal lið sem maður þekkir mjög vel og getur tekið svona innanbæja brandara, sko, eða svona djóka, sem að þau fatta. En þú ferð ekki með það kannski á einhvern bar í Reykjavík. Þegar það veit enginn hver Palli er eða eitthvað svoleiðis. Þannig að, hérna... Finnst þér auðveldara að vera í héraði? Nei, þetta er bæði, þetta er svo ólíkt. Þú þarft að vera með sikkurt, getur ekki notað sama, yfirleitt. Þannig að stundum er það bara þannig að ég næstu bara, þú veist, líður yfir með að stressi, sko. Það fer bara eftir einhvern veginn, ef maður horfir yfir hópinn og hugsa bara, nei, þetta á ekki eftir að ganga upp. Þessi salur er aldrei að fara nást. En svo bara eftir á er þetta gengur yfirleitt alltaf upp. Hefur oft svona skelfilega, alveg það sem að, það eiga allir einhvern tímann eða ekki svona vondan dag? Jú. Já, ég átti svolítið á hérna stúdentakjallaranum og það var svo mikið af skiptinemum sem að skilja ekki íslensku og voru heldur ekki komnir til að hlusta á uppistand. Og þetta voru alveg 4 uppistandarar og við vorum öll bara eiginlega í þunglyndi eftir þetta. Þetta var hræðilegt. Hvernig skyldi framtíðin í sjávarútvegi líta út? Er hún mögulega rafmögnuð? Hérna að lokum ætlum við að líta á rafmagnsskip og þáttunum miklu meira en fiskur. Nýjast tækni á vísindi, gjörið svo vel. Þetta er Kári Logason, skipaverkfræðingur hjá verkfræðistofunni Navís. Kári og hans samstarfsmenn hafa undanfarin ár unnið að þróun og hönnun 30 tonna rafmagnsfiskiskips. Hönnun er lokið sem þýðir að allt er klárt til þess að smíða og fullgera slíkt rafmagnsfiskiskip. Við munum geta verið alveg á rafmagni frá þeim stöðum þar sem að miðin eru næst landi. Bolungarvík og Grindavík og þar sem þessir minni línubátar eru nánast að henda veiðarfærunum suma tíma ársins bara í hafnakjaftinum. Þannig að við ætlum að reyna að gera þá túra alveg á rafmagni en þeir túra sem munum verða lengri getum við keyrt dísilvél með en samt nýtt orkuna mun betur heldur en í dísilskipi. Þegar við erum aldrei að framleiða orku sem við þurfum ekki á að halda. Hversu langt þið komin í hönnun þessa skips? Við erum búin að vera núna, fengum styrk frá Rannís fyrir tæpum 2 árum síðan og höfum núna haft 2 ár í að hanna þetta og erum að verða tilbúnir til þess að smíða fyrsta skipið. Við erum í bara viðræðum við nokkrar útgerðir sem eru mjög áhugasamar. Menn eru tregir til þess að vera fyrstir til þess að taka skrefið en það er bara tímaspursmál hvenær einhver segir nú vantar okkur rafmagnsskip til þess að hafa í flótanum okkar. Já, þetta er spennandi. Hönnunin er eðlilega nokkuð flókin. Þetta eru ný fyrirtæki sem við erum að tala við. Þetta er ekki þessi hefðbundni bransi sem maður er vanari. Þannig að maður hringir ekki bara í sama umboðið og vanalega og fær tilbúið vél. Það er svona maður þarf að finna aðalina sem geta boðið búnaðinn. Sérstaklega í þessi minni skip. Það eru mörg fyrirtæki sem halda sig bara frá þessum minni skipum. Það er rosalega mikið að gerast í þessum rafmagnsframdriftarmálum í skipum og þessi stærri fyrirtæki bara hafa ekki tíma í einhver svona lítil verkefni. Þannig að það var frekar krefjandi að finna aðila sem gátu svona uppfyllt okkar kröfur og voru tilbúnir að styðja okkur í hönnuninni og útfærslunni á þessu skipi. Er gott að stunda slíka þróunarvinnu á Íslandi? Já, ég myndi segja það. Það er í fyrsta lagi umhverfið sem ríkið skapar með því að styrkja svona verkefni, gera það verkum að við höfum haft tök á því að hafa mannskap í því að sinna þessu án þess að vera með í raun og veru kaupanda við dyrnar sem er alveg ákveðin í að kaupa sér svona skip. Svo er það líka bara, það má hrósa útgerðunum sem hafa unnið með okkur, þar hafa lagt tíma og þekkingu inn í þessa vinnu og eru mjög viljugar í að
leiða svona verkefni áfram með okkur. Þannig að aðgengi gott að í raun og veru viðskiptavininum þrátt fyrir að hann sé kannski ekki búinn að ákveða að kaupa sér svona skip. Og Kári er bjartsýnn á að fyrsta rafmagnsfiskiskipið verði smíðað fljótlega. Kári segir að það skipti miklu máli að vinna að slíku verkefni í hugmyndahúsinu eins og sjávarklassanum. Já, maður hittir náttúrulega bara mikið af fólki við kaffikönuna og svo er líka Þór í klasanum duglegur að bara koma með fólk hérna inn til okkar og tengja okkur við önnur fyrirtæki í klasanum. Kannski nýtt fyrirtæki byrjar að starfa inn í klasanum og þá reyna ég svona að finna svona augljósastu fletin á samstarfi strax. Það má nefna verkefni sem við unnum með fyrirtæki hérna í klasanum sem heitir Greenvolt og er að þróa batteritækni sem sagt mun gera það kleift að geyma orku í byggingarefni bátsins eða byggingarefni þess hluta sem er verið að smíða. Og við smíðum sem sagt 1 meters útgáfi af þessum bát sem við erum að hanna með þeirra batteritækni, svona til þess að sýna hvað íslensk frumkvöðlafyrirtæki gætu gert saman og hversu mögnuð framtíðin gæti verið í þessu. Svona iðnaðurinn er svolítið fókuseraður á lithiumbatteri til dæmis í þessu og en við trúum því að verði bara eitthvað allt annað eins og þetta fyrirtæki er að gera sem er hérna í klasanum og mjög áhugavert að vita hvað við gerum næst saman. Þannig að þegar þú horfir niður á sjávarútvegurinn þá er þessi grein miklu meira en eintómur fiskur. Já, það er náttúrulega gríðarleg bara þekkingarsköpun og tæknisköpun í gangi hérna í bara svona augljósasta dæmið er náttúrulega bara Marel og þessi vinnslufyrirtæki sem hafa orðið til hérna á Íslandi. Ég geti trúið að svona aðrar hliðar tækni muni stækka mjög mikið eins og bara í svona framúrstefnulegum hugmyndum eins og bara framdriftarlausnum í rafmagnsskipum eða eitthvað svoleiðis. Við erum lítið samfélag, tengingarnar eru stuttar, við getum látið svona verkefni gerast hratt og vel. Þannig að ég held að við munum sjá sambærilega hluti gerast svona í öðrum hlutum tækni sjávarútvegs heldur en bara eins og við höfum verið að sjá í Marel og Völku og þess aftar. Það er sannarlega mörgu að taka þegar kemur að sjávarútvegi og því með ég örugglega von á 3. þætti. En það er komið að lokum hjá okkur hérna í þessum öðrum þætti, þannig að ég segi bara bless og gleðilegan sjómannadag.